nature et le créateur. Pas une voix ne glisse à mon oreille, à mon consolateur. J'ai la guide triste et solitaire, j'ai la guide triste et solitaire. Je ne vois rien, je ne sais rien, rien, pâlit devant l'aube nouvelle, la sombre nuit s'évanouit. Encore un jour qui lui ô mort, quand viendras-tu m'abriter sous ton aile? J'arrive sans terreur au terme du voyage et je suis avec ce breuvage le seul maître de mon destin. Je suis avec ce breuvage.
Ta surprise, ne suis-je pas mise à ta guise, l'épée au côté, la plume au chapeau, l'escarcelle pleine, un riche manteau sur l'épaule, ensemble, un vrai gentilhomme. Eh bien, docteur, que me veux-tu? Voyons, parle! Te fais-je peur? Non! Doutes-tu de ma puissance? Peut-être! Mais la donc à l'épreuve! Va-t'en! Attends-moi qu'avec Satan, l'on en doit user d'autres sortes, et qu'il n'était pas besoin de l'appeler de si loin pour le mettre ensuite à la porte. Et que peux-tu pour moi? Tout! Dis-moi d'abord ce que tu veux. Est-ce de l'or? Que ferais-je de la richesse? Oh, je vois où le pas te blesse. Tu veux la gloire? La puissance? Non, je veux un trésor qui les contient tous. À moi l'énergie des êtres puissants qui n'a pas rougir du cœur et l'essence ardente jeunesse. À moi tes désirs, à moi ton ivresse, à moi tes plaisirs, à moi ton ivresse, à moi tes plaisirs. Fort bien, fort bien, fort bien, fort bien. Je puis contenter ton caprice. Je puis contenter ton caprice. Et que te donnerai-je en retour? Presque rien, presque.
Toujours, je n'arrête pas de t'en oublier, c'est un calme, car la bonté d'amour.
voici Valentin qui nous cherche sans doute. Un dernier coup, messieurs, et mettons-nous en route. Qu'as-tu donc ? Quel regret attriste nos adieux. Comme vous, pour longtemps, je vais quitter ces lieux. J'y laisse Marguerite, et pour veiller sur elle, ma mère n'est plus là. Plus d'un ami fidèle sera de remplacer à ses côtés. Merci. Sur moi, tu peux compter. Point de belles alarmes, à ce mauvais ne mêlons pas de larmes. Vivons, rêvons, que joyeux refrain nous met en train, vivons, rêvons, et que joyeux refrain nous met en train, nous met en train. Brave, plus laid que beau, couchez au fond d'une cave sous un vieux tonneau. Un chat, pardon, hein? Parmi vous, de grâce, permettez-moi de prendre place. Que votre ami d'abord achève sa chanson. Moi, je vous en promets plusieurs de ma façon. Une seule suffit, pourvu qu'elle soit bonne. Je ferai de mon mieux pour n'ennuyer personne. L'innocence, sa puissance, d'un bout du monde à l'autre bout. Pour fuiter la famille dans le voisin peuple confondu, au bruit sombre des écus, dansent une ronde folle. Autour de son piédestal, autour de son piédestal. Et Satan pour le bal, Olivier le bal, et Satan pour le bal. Le volant est vainqueur des dieux, dans sa gloire dérisoire, dans sa gloire dérisoire, le monstre abject est sur nos yeux. Il contemple l'orage étrange à ses pieds, le genre humain, se ruant le fer en main, dont le sang est dans la fange. Ouvrir l'ardent métal, ouvrir l'ardent métal. Et Satan pour lui le mal, on y dit le mal, et Satan pour lui le mal, on y dit le mal. Et personnage, que ferez-vous l'honneur de traquer avec nous? Volontiers. Ah, voici qui m'attriste pour vous. Vous voyez cette ligne? Eh bien, fâcheux présage. Vous vous ferez tuer en montant à l'assaut. Vous êtes donc sorcier. Tout juste autant qu'il le faut pour lire dans ta main que le sort te condamne à ne plus toucher une fleur sans qu'elle se fane. Moi,
plus de bouquets à Marguerite. Ma sœur, qui vous a dit son nom? Prenez garde, mon brave, vous vous ferez tuer par quelqu'un que je sais. À votre santé! Que trop fin, mauvais! Permettez-moi de vous en offrir de ma cave. Hola, Seigneur Bacchus, à boire! Approchez-vous, chacun sera servi selon ses goûts. À la santé que tout à l'heure vous portiez, mes amis, à Marguerite. Assez, si je ne te fais taire à l'instant que je meurs. Surprise dans les airs se brise. Nous deux, cher docteur, qu'attendez-vous de moi? Par où commencerai-je? Où se cache la belle enfant que ton âme fait voir? Est-ce en vain sortilège? Non pas, mais contre nous s'affaire-t-il. La protège et le ciel même la défend. Qu'importe, je la veux, Dieu, conduis-moi près d'elle, ou je me sépare de toi. Il suffit, je tiens trop à mon nouvel emploi pour vous laisser douter un instant de mon zèle. Attendons,
Ici même, à ce signal joyeux, la belle et chaste enfant va paraître à vos yeux. Oh.
docteur, il faut prêter secours. Thank you.
est belle, votre rivale, si est belle. Chut! Le voilà. Mon bouquet n'est-il pas charmant? Charmant. Trouble inconnu me paie.
alerte, la voilà. Si le bouquet l'emporte sur les crins, je consens à perdre mon pouvoir. Puis donc, jamais, ne jamais la revoir. Quel scrupule vous prend. Voyez sur cette table, voici les crins placés. Venez, j'ai bon espoir.
Fräulein, s'il vous plaît. Qui m'appelle? Pardon, d'oser-si nous présenter chez vous. Vous voyez qu'elle a fait bon accueil au bifou. Tom Marte, Fräulein. Me voici. La nouvelle que j'apporte n'est pas pour vous mettre en gaieté. Votre mari, madame, est mort, il vous salue. Un grand Dieu, êtes-vous? Rien. La voisine est un peu mûre. Elle est un peu pire. Elle est un peu mûre. Elle est un peu mûre. Madame, pure nécessité, sans amis, sans parents, sans femme. Oh. Cela tient encore toujours, cela tient encore toujours, mais plus tard, combien il est triste de vivre seul, en égoïste. J'ai frémi souvent, j'en conviens, devant cette horrible pensée. Avant qu'un heure en soit passée, digne Seigneur, songez-y bien. Avant qu'un heure en soit passée, songez-y bien, digne Seigneur, songez-y bien. J'y songerai, songez-y bien, j'y songerai, j'y songerai. Bonjour.
l'autre tient de bien trop tendre. Est-ce qu'il faut nous comment m'y prendre? Qui vient? Il est parti. Après-moi, ouf, cette vieille impitoyable, pense de grise toi, arrête d'épouser le diable. Marguerite, il m'aime pas, il m'aime pas.
brisez pas le cœur de Marguerite, ne brisez pas le cœur de Marguerite. Partez, je tremble, hélas, j'ai peur. Ne brisez pas le cœur de Marguerite. Partez, partez, hélas, j'ai peur. Thank you.
n'ira pas. Frappez-la d'épouvante, esprit du mal, accourir. Dieu tout puissant, quel voile sombre sur moi t'a
Galant t'appelle,
si ton galant t'appelle, et ton père l'angoisse. N'ouvre ta porte, ma belle, que la bague au doigt. N'ouvre ta porte, ma belle, que la bague au doigt. Que la bague au doigt. Catherine, que fera-t-elle? Pourquoi refuser? Pourquoi refuser à l'amour qui vous implore? Pourquoi refuser un si doux baiser? Ainsi ton galant supplie, ainsi ton galant supplie, et ton ne donne un baiser, ma mie, que la bague au doigt. Ne donne un baiser, ma mie, que la bague au Hey, hey.
et poussez seulement, cher docteur. Moi, je pars. Maintenant, au large. Thank you.
Désespoir égara sa raison. Son pauvre enfant, ô Dieu, son pauvre enfant, tué par elle. Marguerite. Ah, c'est la voix du bien-aimé.
moi je t'aime, malgré les promesses des démons moqueurs. Je t'ai retrouvé, je t'ai retrouvé, envoie la sourire, envoie la sourire, c'est moi, viens, viens sur mon cœur. Voici la rue où tu m'as vu. Perdu. Si vous tardez encore, je ne m'en mêle plus. Le démon, le démon, le vois-tu, là, dans l'ombre, fixant sur nous son œil de feu. Que nous fait-il? Je serais disparu. Quittons ce lieu sombre. Le jour est levé de la pièce sonore, chantant nos chevaux, frapper le pavé. Viens, sauve-la, peut-être.